mana yangize impunzu nazo ryo ko zicafuye cyane uzikiniramo umupira yase naye kumazugetse none nuziko ari abasarisha nabo baciye kuba je mfise talent ya vyose baciye bangira umukipa kubera kipa yari yasivye ke umukipa yebaka je narenze urarenze n'ukuri babara base ni atari yo mana cyaranje no bitancha mbewe bimeze gute kwishuri kaka wewe kwishuri bimeze gute kwishuri kwishuri bimeze neza gusujya mwarimu atwigisha aragoye gose agoye gute udafashe ku mutwe wumva amaza gucumengo aguciye inuzeri amenga gutenye igipanga kumanota guci cyo nese ko bimeze bigora vyinshi ingorane mana ubona nawe ugomba kuzana ibintu vya brag aho urabona ko ufise amanota meza muri uno mwaka zokwita disnavyo ndamenya neza mugabo ndazi ni kwizera imana nino zije ko ntarenga mu bandere mu bakabiri yakumbarira enda vyose ubwenge bwishimishiwe namwigisha atambonye ha ntaryoherwa yo mana nanje uno mwaka nukuri ndi n'amanota meza uko ku reka reka n'amanota meza nuza kuba wanyu yo jewe ndi wa mbere sawa sawa hari umuntu adodeye ku rupango wamwumvise ne wamwumvise binhoga kumukuguru ngo majenze kuguru karibu dabu wariwo imana aho umwigisha naraguye asha kuba maka turifate ku mutwe iyo naje numva mbona umengo biragoye wewe usama utakumbusha aha mdogo mdogo karibu mahoro kama mahoro ni byigura basa nukurinda birembeje hari ngorane mutana agatebe nawe ugiye kwicara nawe kwe karibu kwe yego karibu na aduheba ingo mugice nkawe mamudogo gaje kumburanye egereza ngaha nyene karibu bani murakomeye nuko turashima imana kese gusa ingwara gusa n'ivyigwa nganje biturembeje basha izo muza zimaze ko nk'isaha yose aho mugobwa arakafuje cyane none tuvuga amasaha ukagabane ngaha nikibazo ivyo byigwa biratera kabamenye ni ngora turafise umwarimu yadutezura hano mu mutwe yego iyo aha rero gabane sawa iyo nibutse mwene mama ngwane kweshi acha nibuka wari muramwari ni twese kweli nawe kurira nabwire mama ya umuntu arira ashira musoza ahantu banarujije kino kibasi none ntako jewe iyo njyanye sisinzira iyo ntanguye kubashinga ukuntu bareho ukuntu basa ngaha n'ukuri ndumva umubabaro ku mutima ibyo twese nuko nyene uyu nabonye ni foto rirenga datetse naje singomba no kubibona ngora namuhira ni ngora nambere ndi mu kuzinyegeza kure azibonye ntateka ikibazo so koresani nawo kwihangana nuko biri aho rero gabana sa maranye iminsi ikiyumvira murabona kuba muri iki gipangu kingana nk'uko kose murabona n'ibibazo ni nta bibazo mubwira nta kibazo na kimwe bibazo gora twe turateka tubireye neza kwire nabona urupangu mpaye ndabiraba rurabarengeye twebwe kuba mu mwere oya mama utinya ngo byo tujya uratumira basi wa mukobwa azoze kudusanga ujya mukobwa sinumubarengeye biragoye ni wafashe udukorwa na muhira mugabo ico nico agene ndiheza mugabo rero ndafise iciyumviro ko dushobora gufata urupangu na bya bigazi byaho hepfo mu musoko tukabigirira neza n'amaparasera yose tukayadandaza hama tuyadandaje kugira ngo kwishuri muronke ukuntu mwiga bitabagora mama gitekerezo cyo kudandaza urupangu ngo tuje gukota nico ukunda oya gupanga nibyo nzobafasha oya nico ukunda none mama uradandaje ahantu warandi wakota ucije gukota umvisha cyumviro cyo kwinjira none bajya bana basigwa na Simoni ntibabayeho babayeho nabi barabaye mugabo barabayeho mamdogo amahera y'ishuri kaka jenga ndaje umarariwe ndumvise ikibazo mamdogo avuze
nukuri mamidogo ivyo ntutubwiye sico oya nivyo twebwe tuzoyemera tuva ku ishuri dushika dutaratara kunyene vy'iwacu tuzokwiberaho rero muduge mumanuke hategerezwa kudandazwa nuzohagura ngiye kumurondera ejo nyene mu gatondo uzomuza ivyo rero wishizemwo nakubwiza ukuri uyo muntu akazoza naje kuhagura azosubira uko nyene bijya bigaze ivyo bizodufasha nimba amahera y'ishuri sawa amahera y'ishuri azoba yabuze umwe muri twebwe azokwicara nzofo nicara jewe umwaka umwe ndondera amahera y'uyu yige hama nanje nicare arondera amahera yo kwiga yiwanje nanje kudandaza ngaho icokunda n'ibigazi nticokunda byegeze ivyo bizodufasha ejo ejo nzohadandaza nzomurondera basha azosubira amanyama wareka ndabona ko ari ufise amanyama mushikana umviriza mamdogo naje ntubone ndahoze nta kintu niki bizodandazwa ngaha cokunda inzu yose nivyo badusize ngabo zidufashe tubeho neza amasha tudandaza cokunda ico ntigipasa nico na pasa na gato usubiza yikuye cyo cimviro asha mana mamdogo ndarinzi nguziye kuturamutsa kumbuziye kutubwira ivyumviro bidufite ico cimviro n'ivyumviro ico vise programme ni ico twopfa twaremeye nta vitamine bigira ivyo vyumviro nta mudogo birokunda nta vitamine nimwe bifise birokunda oya nukuri usubiza ko bizokunda bizokunda ariko ngiye mu kuzimu emwe ndimusumbye ubwenge nanye ndazi bizokunda sawa tuzobiraba nagira ngo ziye gutambuka kumaze gutuma abaziyagomba kutumarira kw'ivyacu kwanza mbere nakubwire kubera bino vyumviro bibaye ngaha mushikanje wewe kuba dusize turi babiri ibi bintu tutitonze ivyo vya mamudogo ukavyumvira uribaza tivyo ntavyo nokumvira naga bana jewe ndagenda mu nzu mbere jewe ugenda ureka nzohadandaza uhadandaza ni wawe napfuye ana iwacu ana dusigwa n'abavyeyi twaragowe kubona ibintu nk'ivyo n'ukuri bazana ngaha ari nyene uziye kuturemesha uzokwihendesha asubiraga ko adodore usubire mu nguru mwana ukuri na jesu Turebe itokunda kajya gahungu karafise amanyama ngomba twiruke nako kubera niko gaciye ubwenge abona ngo ndakabwira ngo badandaze kagaca kagwa gashinye rindira tuzokwiruka ya mukobwa nawo ntashobora kudaruka kuko hajya si wabo bucaza kurongorwa kindahanye sha ngomba twiruke nakajya gahungu ngomba ndakagire ku mwami wo hejuru tuzokwirukana ngomba ndagakorere nakare ibi bikotabona bibagariye ndarusha n'amafyigo arahevye aradenduka ndatashe twiruke nakajya gahungu kangende ngomba ngende kajya gahungu turahigura nako kaje mu kuzimu zogatuma ifuku kaje hejuru zogatuma ivuku Dada ega simbona mubona gute murabe ibintu bijye mu maso sibe kibi kugiye mu maso simbona ndabira cyo ngira uratoseka
simbara amaso yose yose wumva umerewe gute muri mu maso umutwe n'ubwayo yo umutwe yewe maramuka turagonga ndaba basi ndabo ntumbona nibi niko ntumbona oya yo mana turagonga nubu nturambona sinakubona yuko ndaribwa mu maso yewe mana turagonga ukuri nubu nturabona oya simbona Itejana nenega no muyambo no bomava mbega jana nzokora iki kugira ngo basi mbe ko uwo nkunda no kora iki oya amupiga jena Jesse shwa gukunda umuntu nkamusazanje uri nkamusazanje shwa gukunda ndikunda mbega tujye kuraba Burundi bwose tukaje ku Burundi bwose mbega twasanga bose nkamusaza w'umuntu imvuga jena akubariye uri musazanje Jesse shwa gukunda jana nyumviriza wibuke ko twese twakomeje kuri Adam na Eva siko mbize jena akubariye kandi sisubiranye oya shaje ivyo sivyo no kuri uravye igihe warugwaye igihe warumeze nabi ko naje kugusura kumbe ndimbuka yuko inshuti ibonera amago nimba rero rukundo nyene bwo kuhura turamukanya nayo ibindi navyo bisigaye ngo je dukunda nk'igikunda ngishobora oya vyema je no kuri bijya vyamishikanje je no kuri ntavyo mwifuza vyema je ngoma twije mu rukundo twibere no kuri sheri shushu oya je ntavyo shaka je shaka gukunda musazanje n'igikunda hano shaka kubitaka gohesha unarisera kubisaka gohara ararema umuhungu ingaranga abakobwa ubwo atubera no tsabaye mu rukundo twobaho gute kandi twotera imbere gute mu rukundo cyane oya je n'igikunda shabi nkore no kuri genda nakubaye n'igikunda mbere bayindikiri oya shaho no kuri birakusigira mari yambaye ko mukusigira amaziki yo je naho je shaka gukunda musazanje hanavuze nahujije ubwo musigira mara nyine mu mutima nkuko nyene nakunda reka shaka bikora ibyo no horo nakunda oya no kuri binkore ndabigusabye nakunda ndagiye nzovyiyumvira mugasinzi oya nyine bizoshoboka reka tubishyire imbere tubigire ibyishimo muri wewe basi ndazi kuko bizoshoboka je sinzi oya bizokunda oya gusubira yegere nta kibanza baje ndagiye imana igiheza agiye karibu rero yego me kweli ai ndabaye ndiwe nicara oya Sama ntabyo kwicara tuma tuvugana amajambo makeyi cyane kugira ngo duse nabihuta. Hama ibisigaye urupango mubona ha. Uru rupango rutwara ruguze. Baguze cyane. Uru rupango twaruguze na nyoko wanyu mutoya. Sawe mana nukuri amagogwa nukuri bisigandi nukuri ingorane mfise musaza njye yahumye ni mwananje hama namwe muce muza kumbwira ko urupango mwaruguze n'urupango ndakuguriye uzohora ubamwo ewe mana turagora hama ibisigaye bikunda mwashobora kwitegura kugira ngo umwana wanje nawahimukire aze ahabe turariwe mana n'uyu mdogo uyu eka kabaye mfise givyabaye ashi izi ni ingorane zisa n'ukuri mutama n'ukuri tubabarire n'ukuri twihangane je ko babarira je sinumva ko nuno wabarira je urupango naraguze sinzi byumviro vyanyu ko mubona byapatuma tubabarire basi dufume turugukotera n'ukuri dufume tuba turabamwo n'ukuri kuba awe mana n'ukuri mwana wo byumva gute baduha amafaranga bahabe sinakubwiye ujya mu mama kagoye mama raguye sawa nabaye amafaranga nta kibazo twebwe Ege ibiharage mbona binabumvega yemwe nkavura ndabiteka na wa mwana wanje bije mbona yinebagu ona no kubera bihoze kweri birimo n'ubuduki ndabe ndapfa gushira kuzika ngira arapfa kurya
duhe nta ngorane muzamura abayemo nta kibazo vrema ashi nukuri mutama nukuri mutwihanganire nukuri yego me yego ashi nta kibazo uko je ngahano kurana musaza nje yahumye no guhuma nta kibazo ingorane zisa nukuri inzu nukuri inzu irambabaje uyu mamudogo nukuri nanje mbikira wenda kwizera kibondo canje mbikira yego sawa hama murabandanya mubayeho nta kibazo mundi haneza nta ngorane muzohaba n'abantu ntibazopfa bamenye ko atari wanyu yego mebane none bibazo Asha mvire mu nzu jewe hasi mu kigo cy'imfubya je mvire mu nzu gusa mvire mu nzu gende je nta by'ibipofu nta reka none yaje reka muga none yaje musaza je mvire mu nzu gusa sohoke mugende baza ko ngaha ari imfubyi none niho zifasha wewe ase mwibohero ry'inkoko genda hariya nakundi vyahe sawa je amajambo make pango kwaje je ndugara ibyo bindi by'iwanyu nabyo je nawe araza kubahiga ngaha ntibazogaruka ngaha ndayitse nyene gusa Muwa gusa mu mazu utazi ukuntu haruhisha. Biragora. Ningako tatujaye ngako batwirukanye muri yanzu. Je nabona ko nabifite nkumirwa abana tuba tujaye je ko ntakibona gawe nusigaye ngaje umuvyeyi wanje kira kintu cyose je ndabona aramazunda yabona natwe tuba tuja kuyinjira mu atarayi wacu none tugende kwa mamudogo rero kwa mamudogo je no buzima je ndabona wapi kwe kwa mamudogo nje kuzuma umuntu yaba mu nzu nziza nk'iriya amagajeti wawuriraga kugira ngo bibende je nabona ko ndari mutima menye urudahora aizi ni ngorane gusa Hodi. Wega nice ugwaye ga uchuwo gwigarana. Mane yanje kubari Man, bika nibiki ngo bari imutse. Ngende nakuru. Tujabuti. Oyo kusura imodoka nitiko. Asha yego nta nakimwe akaturindira imodoka yirengana. Manturindire kwa. Dada, urabini batugonge dada. Oya ni batugonga. Urabini batugonge. Yo sigari. Oya ni moto irarengana. Luka dada. Yemo kwanjiye fatana vuze. Janeti mwana. Nibiki wakundenganaga mwana utambugishije namaki. Ukishandisha bwoje nuba nisonze. Ho ngenda na kimwe sanze mwisafuriya. Nanje mbona ariho nkisorongora ibiharagi. Ibyo biharage ngo ni Jango urazi n'inkwi z'ikigihugu kigoye. Aho kumenga ndafisa agahera ngaha mwana nje ngenda guhuze kubura kuri gandazi. Uburanwa amazi. Genda zirahaza. Oyu burajya kugira burarindira ko ibiharagi bishe. Genda ugura kandazi mwana nje ibiharagi ntibiteba. Ako ndamuhaye amahera y'gandazi. Ndagiza gushata inzara yapo. Bano kwigwana ni. Nitwebwe mama. Ko mwebwe muhaye mukeka na muhaye mujaye. Mamdogo batwirukanye muri yanzu. None babirukanye mushaka ndabafasha iki?
utugomba duhindaro mama indaro bababwiye ko ngari kuri Croix Rouge canke bababwiye ko ari kuri ase uze kari wewe udusiganye mama mudogo wenda tujya he nukagenda iyo mumenye je ngaha bababwiye ko je ngena mfasha abantu bahumye abandi bamuga abandi bagize kuri cizo azinayanze uko yako bayitwatse batwirukanye ubunye barakabona bayibatse urabona ingene bakwegana nk'ibisaramende umenga ndakugirira ikigongo mama Sangaha mufyatarare ngaha ndayabakongere ko ndazi ko nzokwama ndayabakongera urakoze urakoze mama mudogo Muga ikajere muga nyuze ndabe ko noshika ku ishuri naba ugende mugabo wige neza kwere muhungu wice ivyigwa narabonye biragoye mwarimu aragoye cyane we nta kibazo we bizogenda neza turabyibaza nanje jisho ni inkoni we poa sawa sawa kibazo tuzogusengera nangone musengere cyane poa poa baramutse bose bihozaho nabitoreye ibihera yewe aho ubona birati abara ngoma ntora ibiharage ubona bidahera kumbe byabaye byinshi none ka mwana ndawe utamfashije doho ntubona n'ubusaza ko bundembeje ndacabona simbona ubimaze ndabimaze nge dushyire kuzira kamwe akandazi mwana nje urankundaga wampaye ko umubyeyi ni kirumara mwana begaga ko wajya umbwira ngo urashonje wari wagiye hehe reka sha mama ndababaye ubabajwe n'iki ga mwananje ubabajwe n'iki kuri mama ndababaye ntagiye ko bayasinze habaye kandi bapanze bacambura ngo babirukanye bayisente ucatanga ngo babirukanye mana yanje abantu biki gihe ko ari babi mwananje umuvyeyi ni kirumara mwananje urambika mu kabuye kisare mwananje urumva ko babirukanye kubera batagira abavyeyi mwananje umbiriza kubwire mwananje kuri gutura kubwire harya uza guhomba ahomba umuvyeyi mwananje bayasenda bagifise mama wabo abavyeyi bakwiye bari babarondereye none urupfu ruca rurabajana emwe naho rwabajanye urupfu bari babarondereye bikwiye kandi bihagije none mamudogo wabo ni wabariye mwananje aho ubona mamudogo w'umuntu w'ubu emwe ni ngorane cyane rwose rwose mwananje mamudogo ngira mutsina arameze nabi cyane kandi mamudogo w'umuntu w'iki gihe ni ngorane cyane rwose nanje nababaye kwe ahubwo kuvuze ko babirukanye ngomba nzogende kubaraba nyina wabo yari umugenzi yaba aho bari kwa mamudogo wabo arabariye mbere mamudogo wabo erega mwananje niwe yaroze nawe urya muhungu musaza wa senta mugira impumyi mwananje hajya mamudogo w'iki gihe w'umuntu ingorane cyane emwe niwe yamuroze urabona yuko uwo musaza wa senta kare yabona ubari impumyi hajya n'uburozi bwa mamudogo wiwe yo mwana yanjye mwananje uzumbungabunge mwananje umuvyeyi n'ikirumara uzumbungabunge mwananje kandi urabona ko ndagukunda basenta bagifise abavyeyi nta bibazo nk'ivyo bari bafise mwananje uze witonde ukunde muko nanje ndagukunda harya umuvyeyi n'ikirumara mamudogo w'umuntu w'iki gihe aragoye ni ngorane cyane rwose marano harashisha ubona n'ukuri mamudogo bavoma we mukobwa gute yo urakomeye ibi vyombo byose ni mubitwara asha ni byose wenyene aho gani urasomba kimwe kandi cyambara mana mukuri n'akazi wahejeje mvoma
kumbe reka nyateba indobo n'umuntu Nisa urakomeye kuvuye kuvoma ego wangu mvuye kuvoma Nesta kumaze imisi ngene nza kubarundira nkababura mwagiye he empungu twagiye kwa mama mdogo n'ukuri mama mdogo wamufise umutima inshi ntarabona ashujya nyene niwe neturiko kweri nuko twahuye n'ingorane cyane kuri muragoye mana tuza twihangana kweri mama mdogo wawe nziga umurozi nyene ndafise umutima ngira sinzi wangu nujya nyene n'ukuri mama mdogo ntacu no mugereranya ntacu no mugereranya ujya n'ukuri natwe turamwihanganiye ukunyene ahubwo shana ukuri ahava shwanira ko natevye musaza wawe akomeye shana ukuri arakomeye mbe ubu wari wamimpumyi aha turi mu ngorane zidasanzwe aha byose turavyihanganiye reka ndakureke tuzobya gundi munsi ufise umwanya cengiye kuvuma nanjye ego kweri sawa Nzana iranyishe ushika nje sinzi yari amwana urashonje numva inzara ya mama mdogo narinda kuzania katenge kari waka Tori n'uruzengi dayiye mama mdogo n'umuriyo Uri we n'iki kandi ari uruzengi uruso uruzengi wumva ko ari uruzengi urahiye yawumve basi atari uruzengi urabona ibyo uba wegera ngo urahiye uturi we ni ubwo niba ko ari uruzengi wari umuriro uya n'uruzengi rero ni kurabi waciye ruhora oya inzara yanyishe hirya urahaga utahaze naho uzohaga epfo navuga barirya ntusakire ntucugume turirwa n'uruzengi kera mwene ibyo birashisha umuriro mama mdogo none uri kurya umuriro nayo nta ikindi kitenge wanumva ndumva inzara ngubutenguru butanga buturiruku niwe kurigura buri ntusakire uragasakira umukama w'ugwaga nibungaye icyo cyo wakimaze ufise inda ndende mana yanjye
kwenda ndababoneye ikigongo kandi uwo mudogo wabo ameze kurya jamani bazoshobora hama nanje ngo twoshobora Imana si Imana yonyene atabahaye isumu cyangwa bafite k'ibintu ufite kwasiriye ufite Imana bateba kuri kubunda Janet Ndasobanukirwa mani nakunda nihangana maze kubura nyoko ariko papa nakindi bagisiga Nice. Naam. Ni sawa. Ni sawa. Emuga. Ni sawa ni? Ni sawa. Wewe ulinde. Jendi kwa Evode Emuga. Evode. Yo karibu Muga. Yego. Nenda kulala gatebe. Wewe reka nakabonye ingena gatore. Sawa sawa gatore. Ewe. Biri gutega. Emuga ni sawa kweli. Yo ewe. Kwishuri bimeze guto. Yo kwishure muhungu bo haraba abandaka. Wewe utakiriho. Yo. Urazazoro wari udutera. Ububaga turi mwirungu kweli ni hatari. Emugabo. Nukuri asha Evode. Yo. Uzohebura ubumuga upfuye nukuri. Ndavye byanshikiye jewe. Nzi ko vyobaye nukuri. Emugakore kweli. Nukuri urakoze. Wa mwari makazacato. Reka ahubwo ni wagumatonda. Ntambaza. Wewe arakubaza cyane. Ningwane kweli uwo mugeze amagizame aheze. Amagizame ari mu guhera dusigaje. Nubu nari mfise ibikopi ariko ndi ngwane nukuri kw'Imana. Je sinzi yuko Imana zavinyibuka kandi ndabe no masoko yokira nukuri. Sinzi sindayibona nukuri ko nzavambona nukuri kandi. Hano nga nahaciye narinzi ko mukiba hariya nkora mu bahari ahirya. Hariya twaragiye shawu hariya twaragiye n'ikibazo. Nukuri tubaye kwa mamudogo n'abadufashe nabi sinokubwira kutisha bimwe reka ndeke kuvuga hari igihe usanga ari nangaha mu nzu ugasanga nibibazo reka ningorane mamudogo arakaze cyane uri vrema ingorane nubu nari nkatiye ngaho cyanda kubera ari umuntu twamaze kwigana twamenyeranye cyanda kubona ngizotireka nkati kumuraba uno mugabo ingorane kwe nukuri wakoze kuza hano kuri benshi baraje abanyeshuri bandi bagenzanje bagabo baraje nukuri murakoze abashitse bose mugabo yekore sana vrema hana jingira asubire ku ishuri kuraba kwiga cyane vyiza nukuri ewe ubanda mukirize bose mugabo reka je rero muganga nyumbuze ndabe ko noshika ku ishuri naba ugendeye mugabo wige neza kwere muhungu wice ivyigwa narabonye biragoye mwarimu aragoye cyane we nta kibazo we bizogenda neza turavyibaza nanje ijisho ni inkoni we poa sawa kibazo tuzogusengera nangone musengere cyane poa baramutse bose komana kuri aya magogwa nukuri cyane musaza nje tugo muma mdogerwa radufata nabe wamana nukurinda gusavye tubabarire nuko turabire mana ya magogwa nukuri turi muma mdogo nukuri raduhanze cyane mana nukuri nawe usigaye udufasha kwizingora Mote nk'ibyazigiye ibiharage byazigiye ndamwereka aho azira turabonana kweri ashasigaye nkarangiza nk'ingurube turahezana nyine ibiharage byanjye mbe Yasinta warihe kugira ngo ukarange ibiharage sige nkarangirwa ibisige nk'ingurube ndugu nari kuvoma jenda nakuyamya sindi mamudogo wawe uravyumva
niko nakubarira kwiyamye uzusubira kumpamagara mamudogo kugira unkarangira yasigaye ngibiziga nk'inkuru wewe kubera kutumva sinakwiyamye jani mamudogo wawe ndakubwira ubunyene undonderera ibyo ndarira icyo nashaka nibi mva inyuma ubunyene unyarutse umpa ibyo ndarira utabimpaye naho mu rupangu rw'iwanje rutabagaho narakwiyamye umve hejuru sindi mamudogo wanje narabiyamye nyarutsaga yamye jawe sindi mamudogo wawe mwabarira dusubira reka nakwiyamye imbere ngacha bikura murabisumva yangane honze byinshi nawe Tagamba ngaho cyo gukora ubona ko hakeye Mamudogo ngende gukora ndaraye ntariye haraye hariye nde urakarya umuswa cyangwa urya umukone barogaruka ngo ntizisuka azogenda ndayimuhaye arota ngayajewe urabona isuka yanjye we Yasinta changaho ugende gukora harakeye Mdogo nje ngenda gukora kama kupejo kupanda kore je kupejo kumangora nubandabi onye ni nzariranyi wara yariye ni we naisi da changaha nawe wozi vyo kandi ngumba n'amazi araranya Mdogo ni sukiri waironda yurayibura ngwiyi kandi ukakora neza uhakora ukangaza uhakora nyine nk'ugomba rime kijambere ngo nanjye ngo ndafise ngo zaba kote naisi sa nyaruka ngaho zibyombo nuzi byombo kandi nabona nyaruka ngaho zibyombo ngo mana kuronderera umuti ndakuvura ayo mazi wakuye mamdo nyaruka gusa asa aho ngoma nyina maso nangura
Wopfe kunyereka gusa ko ndicara n'ibyo nyaruka kuntwara cyane icaraho masahane ngwaya amazi ngwaya ehe n'ikiwavu n'isabune nyaruka ubunyeri Kurano haragu ndaraye busa n'ingufu ziraheze we mana nukurikira none nk'uburyo izi ngufu zose naye nukuri ndaraye ubusa urangamiza kandi ucuhumurura amaso. Bandoko